Kan, ose tokoh utama. Awalnya saya bisa bicara. Bicara biasa saja. Sudah, satu, dua, rekam. Oke, jadi katong sudah selesai dengan proses pembuatan film apa, Bu James? Film pendek. Film ini penulis skenarionya. Nama judul filmnya apa? Judul filmnya Iman Tidak Pernah Amin. Iman Tidak Pernah Amin. Ini tokoh utamanya, lalu di belakang ini ada teman-teman pendukung film ini. Basudara jang lupa nonton film ini, ini behind the scene-nya. Yes. Nanti dong nonton filmnya juga, nanti kalo seng berhalangan beta taru akang di link YouTube. Oke, itu saja. Terima kasih, danke banyak. Perlu berdebat soal properti. Aduh, gimana sih? Jadi ini kita punya sutradara sekaligus penulis skenario. Nah, ini, jadi, ya, semuanya, semoga filmnya berhasil dan bisa memberi nilai positif untuk Anda ya, semuanya. Yang menonton ya. Ya, perutnya gede banget. Kameja mana? Kameja ada sepatu sekali. Ambe kameja lah, dudu. Ya, ini Pak Dokter. Dan ini Ketua Ranting 6, laki-laki bae. Siap? Di dalam siap? Siap, e? Tiga, dua, satu, jalan. Yang di luar suara. Siap? Satu. Persilakan teman-teman bidang satu. Satu, dua, tiga. Ya, teman-teman dari bidang satu, silakan dong pung pembahasan program. Teman-teman bidang satu, silakan. Ya, terima kasih, Ketua. Ulang, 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 ulang. Hari ini kita lagi siap untuk syuting hari kedua. Take gambar Pak Welem. Ya, toh? Take gambar. Gambar apa? Video. Take video untuk Pak Welem mau adegan naik, sementara ngojek. Tapi sebelumnya saya pakai masker dulu, karena nanti kita melanggar protokol kesehatan lagi. Bahaya, bahaya. Jalan, dalam perjalanan itu nanti mau main mana dia? Barang seng pake masker to? Kita bicara dulu, bicara dulu, Mama Enggi dulu. Yo, saya tanya, Mama Enggi di mana dia ya? Apa di mana gitu kan? Belanja banyak, belanja apa? Mama Enggi, hei, sini, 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 pakai masker. Mama Enggi seng pake masker. Alam, situasi, cuaca ini ke dalam tangan-Mu, Tuhan, supaya semua dapat berjalan dengan baik. Ini doa kami dan hanya ke dalam nama-Mu kami berdoa. Amin. Behind the scene. Eh, cuci motor, eh. Siap. Suara, suara. Tiga. Sudah? Berapa? Sudah? Tiga, dua, satu, action. Santai, santai. Tembak, tembak, tembak. Atas kosong. Cepat. Wow, ini sih makannya. Kenapa ini? Ih, tolong dong. Ih, tolong dong. Kenapa ini? Kenapa ini? Tolong, tolong, tolong. Uang-uangnya. Uang ojek jatuh. Uang ojek jatuh. Terus satu lagi. Apa lagi? Siapa, saya? Nganga lensa, nganga lensa. Siap. Tiga, dua, satu. Wih, wih, si kenapa nih? Wih, mari dulu, turun dulu, turun. Wih, turun dia dulu. Kenapa? Kenapa? Turun dia dulu, turun. Angkat, angkat, angkat. Iyo. Jadi sekarang katong sudah adegan keberapa seng tau ini. Ini tadi su selesai adegan empat, empat. Hah? Empat. Adegan keempat kah? Ya, empat kejap. Tadi adegannya Mama Engge sudah, sekarang adegannya si Welem, latar belakang. Jatuh, oh iya, jatuh di bawah. Lalu katong angka, katong bawa ka puskesmas, tapi ini adegan di puskesmas. Bagaimana selanjutnya? Nanti katong lihat saja. Sus, sepertinya ini gejala swab. Guys, katong ranting dua gatik. Pakai kacamata, Chris. Katong ranting, gimana prospek rekaman hari ini? Sangat baik. Sangat baik. Semua antusias dengan kegiatan ini. Memang pemeran utama yang paling sadis. Iya, ya. Jadi pemeran utama dari Ranting Dua Gatik. Ranting Dua Gatik terbaik dari Ranting Dua Gatik. Support dari ketua ranting, jelas. Dong tadi ada luar sampe sini. Cuma memang dong tahan dia sadiki, dong tahan dia sadiki situ dolo. Lalu, Sudah darah bicara. Nanti Jessica tanya. Awas sini lah, kata. Nanti ketua ranting ampa sa langsung bilang par Jessica kata, apa, "Suster, suster, tolong, tolong, katong punya tamang jatuh di tampa ojek tadi." To, langsung Jessica, "Mari, mari, masuk, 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 masuk." Lalu deng Roland langsung bilang par sapa? Chris. Chris duduk di situ. Chris di sini, sa. Chris duduk di sini, sa. Dong musti ada yang cabut beta sendal, e? Nyata. Oi, lapas topi, ose su jatuh, topi su jatuh. Dia tuh nyata pas. Itu pas tadi, oke, katong lapas dia. Tapi kapala masih jatuh ka muka. Dong kan jatuh lapas kapala ka muka, beta masih tahan. Apa kah? Apa nih? Bioskop. Jaga bale taruh, jangan tampung ulang lagi. Nah. Sudah? Jadi nanti dong datang. Memang, Bu ni salah profesi. Bu ni sebenarnya salah profesi nih. Bawa di ruangan ini. Iya. Nanti kan dia di ruangan ini. Nah. Dia, Gil di ruangan ini, kita Gil su di situ sekali. Oke, Pak. Nanti kita minta tolong kaki untuk menangani. Nah. Lalu kita panggil dokter. Iya, iya. Siap, eh? Ini ada yang mau periksa, ada yang mau diperiksa. Anjing, saya bisa masuk. Musti pakai masker. Dia kenapa? Musti pakai masker. Masuk frame, kasih. Oh, boleh. Ini satu nih, tolong. Pakai, pakai. Jadi dong datang. Dari dong datang, dong datang sini sadiki. Saya ambil Jessica. Sini, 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 sini. Kaki sini, sa. Dong dari sana, ambil sana, dari sana mundur begini. Iya. Sampai sini, toh? Lalu, apa? Dong tanya Jessica. Dong tanya Jessica, lalu Jessica bilang salah. Pas ambil Jessica, terus sementara ambil, beta su bagini. Iya. Beta su bagini, beta mundur ka dokter. Di situ, ya. Beta ka dokter. Betul. Lalu Jessica datang. Ah, betul. Siap. Oh, jadi beta seng usah bilang par Nabila kata. Nanti habis dari dokter baru bilang ada pasien. Jadi sampe dokter kat dolo. Sampe dokter kat dolo. Jadi jang talalu, jang talalu. Katong seng bisa di sini. Iya, iya, toh. Katong seng boleh di sini, iya, katong di luar. Iya. Musti sampe dokter kat dolo. Jadi maksudnya kalo Gil kasih, kalo misalnya nanti dong maso bawa Gil gitu, iya, Gil su di dalam, Gil su di dalam. Di sini. Gil su di dalam. Silakan bawa pasien gitu, sementara kita pakai. Ada yang keluar dari terima dong. Angki maso sini skali, Angki ambil adegan di dalam, baru Angki kodok lalu kembali ke situ. Ya, beta mundur bagini, masalah saya sih bicara, nanti, nanti. Nanti lah, nanti lah dengan di, tapi katanya sih, ya, sih paksa-paksa mau jadi coach. Jangan pikirnya dia taruh stetoskop sana, dia bilang kata corona, jangan sampai Indonesia. Dan tadi saya bilang kata jantungan. Suara, suara. Tiga, dua. Jessica dalam, Jessica dalam. Tiga, dua, satu, action. Suster, suster. Tolong beta dolo, tolong. Selamat sore. Hari ini saya laporkan dari ATW Kecil, tepatnya di Puskesmas ATW Kecil. Iya. Hari ini terjadi satu kejadian. Tiga, dua, satu. Sus, sepertinya ini gejala swab. Sama-sama ini. Beta tuh tidak boleh. Sama, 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 sama. Mestinya beta buka ini, bukan buka. Ulang, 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 ulang. Sorry, sorry. Akil. Akil, gejala swab.